Yé ko mata, madeng atai, ponding atai, ponding ani ame weyu tabare. Thi ni tong, taya ke mapi on chuzaba. Ehón daiyariyo notún, holomo notún, hala lal. Ek lombor, dui lombor, tin lombor asami no boniba. Abdullah Hakimor ate holom diyaré notún daiyarir mazé bismillah hoi leká no fore fán. Holla haçat zaiba goi, theng haçat zaiba goi, ot haçat zaiba goi. Yé ko allo atai, lene atai, ta ten to bami. Ehón daiyariyo notún, holomo notún, hamo notún, átiyaro notún. Beggún notún, furan hono ham nai, mone raiba. O Ruáingga dhokázi miya, misi iyai ko mane ma miya, bawa tase pelung, fata rengki sama. Ó añár Ruáingga dustó ókkol, ó añár Ruáingga Arkanor zobinor uore asé de, baáror decót niyoli giyé de Musolin báiyain, añár bái bondú ókkol, mone raiba, ehón ziyán hoiyúm hotágan. Dom gorí gúmai gúmai, gúnzai gúnzai, gúmai gúmai, sinta gorí gorí, báfa sinta goríba. Añáráre duniyar mazé Allaye kiyólla fatháiye? Hone cíkka ta diyé? Duniyar uore cíkka ta Allaye haré de fatháiye? Hon nobiré de fatháiye? Ki age 2000 bosór hókumot goijjíl de nobiré de fatháiye? Náki 1500 bosór hókumot goijjíl de nobiré de fatháiye? Náki 900 bosór, 950 bosór hókumot goijjíl de nobiré de fatháiye? Last nobi honnúa? Last duniyabi ham komplit goríbolla, añára musolmanor ham komplit goríbolla de fathái diba hon nobi? Akéri nobi. Añára akéri nobir ummot. Akéri nobir ummot bicí dami. Hén damir ummot óiyaré añáráttu dami ham asé né nái? Yián sinta gorí saiba. Añára hon nobir ummot? Age 2000 bosór, 1500 bosór, 14 bosór, 950 bosór, héduggún hoiyólla iyáre duniyar ham komplit gorí no fare. Añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame 63 bosór hoiyólla duniyar ham komplit gorí diyaré duniyattú sola duniya fori foriyaré giyé goi. Becók zano, moloi mackor ókkol zedún asó edún becók zano. Becók zano, no zano zano. Tuáñra zano, zaniyaré gundai goródde iín. Zaniyaré gundai ar no goijjó. Allaré dhoóñro. Allar nobi cúarit no faiba de yián dhoóñro. Yián no hoitó sai. Namaz ma yetta zo aka. Kendo do i kugeda sho miana ma sida. Sokku i name gu metaba. Añára nuwasor mazé tiyai de ottor mazé añárar gar borir só dhak. Hó dhak? Só dhak. Mosollat tiyai mogor tiyai aré sailé só dhak. Só dhak one no goniyaré tuáñra buzái diyum. Tuáñra buzí lo. Nizor gar cármottú Baitullah Córif kebela. Óine mone raikká Musolin báiyain. Nizor matár uottú Allah sai táikke, hátor sánor uottú Allah sai táikke. Tin lombor, mone raikbá, iín hotá hoiddí no. Tin lombor, añárar ficottún, nomazot tiyai de ficottún, mone gorá foribó Azrail aiyér ficottún. Azrail aát táikke. Azrail loggúa. Hé duniyai keéngorí zaibo, híndilla sinta bábona no goróiyo. Híba keén Azrail sairgúa fíristar mazé, bor fírista sairgúa duniyar uore banai diyé dé, héçe bútore bor fírista sairgúar fakor mazé lekí diyé Kul huwallah córif. Kul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid, wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sairgúa fíristar fakor mazé leká asé. Kuran Córif alagaiyaré só. Ó moloi mackor ókkol, ó Bangal ókkol, Arkanor zobinot asé de tará, bidecót niyoli giyé de tará. Kuran Córif alagaiyaré só, no zanilé moloi aniyaré só. Kul huwallah córif sairgúa bor fíristar fakor mazé leká asé. Tóile uggúa bor fíristarttún 600 fak asé, 600 fak asé, iín tuáñra becók añáttu no zano. Hé Azarailottún duniya ekku góntar mazé, minetor mazé beggúnore hái felon hono befar no. Mone raikká. Toi 4 lombor, banda hottún jahannam, banda hottú jahannam, banda hottú jonnot. Nise fusarator hoór uore tíyai. Nize fusarator hoór uore tíyaiyore nuwa soridde. Kuroro kecót dóri hoóde yían no hono, yían óibo deri. Héçe tíyaiyore nuwa soridde. Ficót tíyaiyore Azarail, uottú asé Allah, cármottú asé Baitullah, banda hottú asé jahannam, denda hottú asé jonnot. E goródde hamilore ki dendhíkka zaiba? Ki dendhíkka gile laf óibo añára musolmanolla? Náki bandhíkka gile laf óibo? Lakkon no óibo de saire mawazuwa gorí, fallar keñça zen uzu gorí diyare falla saiba. Falla honnanor mazé e sissa nai, e falastagan fallar ekkuli di. Thík bori zaiboi. E dinigan nize okuli di, thík bori zaiboi. Tóile fallar mazé keñça uggúa, falla diyan. Ekuli ekkán falla, ekuli ekkán falla. Tóile hone ekkule zodi ettara kosic fori de híkka eli raile goi. Añára zodi dendhíkka no zai, bandhíkka gile, ekka mailiyo no eliba, híkka onda háliyo no eliba. Toi ki dendhíkka zaiba, ki bandhíkka zaiba? Bandhíkka gile jahannamot zaiba, wal zuzukot zaiba. Dendhíkka gile Allar jonnotot zaiba, jonnotor ferdusot zaiba. Aró zodi zuddo gorí, aró zodi Arkanor zobinor uore mujrim bái endilla buli hoi, mujrim ma bóin endilla buli hoi, añára ma bóinore zulum gorer, añára ma bóinore zena gorer, ma cekkat ziyore gorer, bafe cekkat ziyore gorer, beta cekkat beçire gorer, nizor bafe cekkat bare base zena gorer, maiyafuaintore zena gorer. Ki hé zobinor uore ek fura rokto félai dile laf óibo? Náki Mogor fude fude duñri duñri táile laf óibo? Tuáñra akérat só na duniya só? Ó Muslim báiyain, bidecót neli giyói din akérat zobin asé din hoódde. Tuáñra duniya só na akérat só? Zodi akérat só de gile Mogor fude fude ar no duñriba. Mogor fude dura félai degói. Añára eddúr foijjonto kema no goijjum. Muslim báiyain zetukkún foijjonto Arkanor zobinor uore ekzon baki asé, ekzonolla dóri zaiyum. Beggún cóhid ói zaiyum, boi no táikkum. Zobinor mazé ek fura rokto foribar fúañti fúañti cóhid. Cóhid uggúa zonnoti, hoddúr dami de yían. Kuran Córif algaira só. Tuáñra no zanile, moloi ano. Moloi dehái ane, ere hoito hó moloi ókkolore. Buzó ki añára musolman, keén dabi musolman? Ar no hoiyum, Allah asmi se dur. ကျွန်တော်၏ အသက်ဘဝကို ရိုဟင်ဂျာဒုက္ခသည်များအတွက် ကူပါနီ ပေးပါမည်။ သုမ္မ အင်ရှါအလ္လာဟ်။ သုမ္မ အင်ရှါအလ္လာဟ်။ ကျွန်တော်၏ အသက်ဘဝကို ရိုဟင်ဂျာဒုက္ခသည်များအတွက် ကူပါနီ ပေးပါမည်။ သုမ္မ အင်ရှါအလ္လာဟ်။ Añár Muslim mujrim báiyaindólla, añár hoiyat, añár cókti asé de yían hóros goríyum. Arkanor zobinor mazé rokto diyum. Arkanor zobinor mazé rokto dibálla toiyar. Añár sáñti bái zintú zintú fari hintú hintú añí ani ani loiyaré rokto diyum, zan di felaiyum. Arkanor zobinor uore zetukkún foijjonto kema no gore, Borma boddise, zetukkún foijjonto añára ma boinor zulum no fura, zetukkún foijjonto añára hók no fai, zetukkún foijjonto añára bisar no fai, zetukkún foijjonto añára musolman mani no lo, luwa kuare añára zetukkún foijjonto añára no fai. Etukkún foijjonto añára Allaré kema no goríyum, fota no goríyum, Bormar muratte no niyoliyum, Bormar murat zuddo goríyum, zan diyum, rokto diyum. Ó bái bondú ól, ó Muslim báiyain, Allar waste añárar nobiye goijjíl ham, añárar Hozrot Umore goijjíl ham, añárar Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhu goijjíl ham. Umore rokto diye, Imam Hasan Husene rokto diye. Hailla bina kiyamotor maçor mazé ki zuab diba? Ihudir gura fua, 9 bosóror mazé cóhid óiye Hozrot Umar. Hozrot Umar fer asé. Añí to moloi no bái, no zanir, tui hoi no farir. Fer asé, Hozrot Umaror gótona Kuran Córifot leká asé. 9 bosóror mazé cóhid óile, 9 bosór zobot cóhid óiye de, sur gorí gorí babottú Ihudir fua azan dito, kene kene ene ene cóhid óiye de, 9 bosór zobot cóhid óiye de. Ar zibá Makkar zobinor mazé Abu Jailla buli hoi asé, Óito fare Rosulor sasa falla, añí hoddúr no zani, ó báiyain. Abu Jahil hoódde siniba, Abu Jahil to duniyar mazé ekzon asé dé. Abu Jahil hoór, tuáñra nam tuwai fariba né? Abu Jahil hoór, nam to tuwai no fariba. 1 lak tiañ dile buzái dite Abu Jahil hoór nam tuwaibo né? Fáñci ki oddo goribo né buzái dite? E tui Abu Jahil niki bála, héen oddo no hoibo, touba gora foribo. Héen Abu Jahillare añárar nobiye 700 motto góror mazé bóle 10 din, nuwasor 10 din. 700 motto. Hé Abu Jahillare Mokkar zominot no dhoraitó honikka no accíl. Zettót mazé Arfator moidanor mazé, héçe moidanor mazé lami giyói zuddór mazé. Mani uggúa maincór fúañti fotón gáth félai de duwá gura fua. Sinta gorér. Ó Allah, gura fua duwá kiyólla dile bóle. Tóile gura fua uggúaye fusár lodde. Ó sasa, Abu Jahilla hoódde íba honnúa? Kiyólla beça tui gura fua? Ó sasa, Abu Jahilla bóle añárar nobiré bóle foñsa uñçór zula zuli diyé nuwasor sóidar mazé. Añárar Rosuloré bóle bicí zalaiyé. Abu Jahilla ekká añáre dahá disi na. Ekkán ekkán bóle bura manúic íbattú foila dor laiggíl, ekkán gorí kúci laiggíl, añár fúañti dui din gura óile gura kintu foñsa áti. Héen hoi areggúa kúli kuitta maijjé. Ó sasa, Abu Jahilla hoódde íba honnúa, íba ekká añáre dahá de, kiyólla beça tui gura fua? Ó sasa, Abu Jahilla bóle añárar Rosuloré bicí dur dil. Añárar Rosuloré bóle uñçór foñsa zula zuli dil matár mazé, uñçór zula óile hottór óibo? Mucór zula tin ar óibo, añáttu zula fán óibo. Bicí bóle dur dil, ekká Abu Jahillare ekká dahá dile, aijja noóile Abu Jahillare dekíle, noóile añí mori zaiyum boi, noóile añí cóhid ói zaiyum boi, noóile Abu Jahillare mari felaiyum. Bura íbattú bóle ekkán ar dile ma kúci aiccé, foila dhoóñr aiccé. Héen hoité hoité Abu Jahilla gura loi aifóijje goi. Sile kuras mare fangori loi félai hoódde goddana gurar uottún. Cókti kene hone diyé? Cókti hone diyé? Allaye diyé cókti. Izzot hone diyé? Allaye diyé. Izzot rokká gorar malik ke? Allah. Beizzoti gorar malik ke? Allah. Duniyar uore hone ki beizzoti gori faribo? Allah zodi tuáñr fokke táile. 18,000 mohluke tuáñre kessú gori no faribo. Tuáñr iman ekin ekelas fakka táa foribo. Tuáñr ekin ekelas fakka tákile, tuáñre duniyabi 18,000 mohluke kessú gori no faribo. E hotá mone raikko, bói nai, no dhoraiba, zuddór lamite bói nai. Añárattú zuddór lamite bói nai. Añára akéri nobir ummot, añárattú hono dhor nai, incállah.